أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'inda al-Akhyar, karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Pada perjumpaan petang ini kita telah sampai pada muka surat 95 insyaallah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Kali ini kita akan membahas tentang perintah untuk bermusyawarah dengan para sahabat bila mana diperlukan, bila mana ada perkara-perkara yang memang perlu kita musyawarahkan. Qal wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara kewajiban dan hak seorang sahabat kepada sahabat dia, idza arada safaran, apabila dia ingin melakukan perjalanan musafir, alla yakhruja hatta yuwaddi'ahu bil 'inaq in kana rajula, tidaklah dia keluar untuk melakukan safar atau bermusafir kecuali setelah hatta yuwaddi'ahu. Yuwaddi' itu artinya taudi', maknanya bagi tahulah kepada sahabat yang kita ini ingin keluar, ingin melakukan safar atau musafir. Tapi yang dimaksud dari musafir di sini adalah perjalanan yang jauh lah, bukan setakat pergi kedai bagi tahu. Saya nak beli barang dulu nak pergi makan kat kedai bagi tahu kawan. Ini yang dimaksud di sini adalah musafir dengan safarun tawil, perjalanan yang panjang.
Misal nak pergi umroh misal, atau nak pergi melancong lah macam itu. Karena kita disunahkan untuk bagi tahu sahabat kita. Sebab takut-takut kalau kita tak bagi tahu, tiba-tiba aja kita ada ke luar negara, lepas itu dia tahu daripada orang lain kan, tergores buat hati dia, ya kan, kecewa lah. Nanti dia akan merasa, ini saya tak dianggap sahabat lah ini, kenapa tak bagi tahu saya, macam itu kan. Jadi sunnah kita at-taudi'. Taudi' maknanya minta izin lah, bukan minta izin sebenarnya, bagi tahu aja. Ya. Bagi tahu. Itu sunnah hukum dia. Dan juga sunnah memeluk sebelum melakukan safar atau bermusafir. Memeluk di leher, ya. Sebagai tanda yang kita ini akan senantiasa merindui, ya. Akan senantiasa berharap boleh berjumpa kembali, lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan. Wabil isyarati in kana sagiran, dan memberikan isyarat bila mana sahabat dia itu kecil. Allahu Akbar. Jadi ternyata persahabatan itu bukan hanya antara seorang dewasa dan orang dewasa, tetapi seorang dewasa kepada anak kecil dan lain sebagainya pun, ya, itu boleh berlaku. Jadi bagi isyarat mungkin dengan berjabat tangan, memeluk dan bagi hadiah, ya kan, ya, sebagai tanda yang kita akan melakukan safar atau bermusafir. Wa fil hadis, dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, idza kharaja ahadukum ila safarin falyuwaddi' ikhwanahu fa inna Allaha ja'ilun fi du'aihim al-barakah. Bila mana kalian ingin keluar bermusafir, maka hendaklah, bila mana salah seorang di antara kalian ingin keluar bermusafir, maka hendaklah dia bagi tahu, ya, mengucapkan selamat tinggal kepada sahabat-sahabat dia, karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan doa daripada para sahabat itu ada keberkatan. Jadi kita sunnah meminta doa. Ya kan, kita himpun kawan kita, mungkin buat jamuan kecil-kecil lah. Makan pisang goreng misalkan, ngeteh, bagi tahulah sahabat kita, saya nak bermusafir nih, nak pergi melancong misal. Atau nak pergi umroh misalnya. Ya, tolong doakan saya ya. Doa para sahabat itu ada keberkatan. Dalam doa para sahabat ada keberkatan. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, idza raja'a min safar, bila mana dia telah kembali daripada bermusafir, ayyadhhaba ilaihi fi manzilihi. Ayyadhhaba ilaihi fi manzilihi. Dia kena datang ke rumah kawan dia. Ya, ke rumah kawan dia. Maknanya kalau sahabat kita baru sampai kan, kita yang datang jumpa dengan kawan kita. Kita pula yang datang menjumpai kawan kita. Wa yusallima alaihi wa yuhanni'ahu bisalamah. Mengucapkan salam dan juga mengucapkan, ya, alhamdulillah, ya, telah balik dengan selamat, macam itu. Bagi tahniah lah kepada dia. Oh, selamat. Alhamdulillah boleh kembali dengan selamat. Wa kadzalika waladihi wa sairi a'izzatihi idza raja'u min safar. Demikian juga anak dia, bila mana anak dia baru balik daripada bermusafir, kita juga sunnah datang bagi ucapan selamat tahniah kepada orang tua dia. Selamat anak tuan, anak tuan, macam itulah, dengan hormat, ya, telah kembali bermusafir dengan selamat. Demikian juga seluruh keluarga rapat daripada sahabat kita. Idza raja'u min safar, bila mana mereka telah kembali daripada bermusafir. Au syufu min maradin, ataupun keluarga sahabat kita itu telah sembuh daripada penyakit, sunnah kita datang bagi tahniah. Selamat, alhamdulillah, istri tuan telah melahirkan bersalin dengan selamat, anak tuan telah sembuh, macam itu. Famin haqqihi ay yadhhaba ilaihi akhuhu wa yuhanni'ahu bisalamah. Yang satu di antara hak dia, ya, sahabat dia datanglah, ya, memberikan ucapan selamat dan juga, ya, mendoakan, macam itu. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat dengan sahabat dia, ayyushawirahu fi kulli amrin muhim. Ya, bermusyawarah dengan sahabat itu dalam perkara atau pada perkara-perkara yang penting. Misal nak beli kereta, misal musyawarah dengan kawan sahabat kita, atau misal nak
nak berniaga misal, atau nak pindah tempat kerja misal, kita kena musyawarah dengan sahabat kita. Kalau bermusyawarah kepada sahabat itu merupakan hak dan kewajiban, apatah lagi bermusyawarah kepada guru kita, ya kan, kepada guru mursyid kita. Itu lagi digalakkan, diperintahkan. Malah ada para ulama yang mengatakan wajib bermusyawarah kepada guru. Faqad dzakaru annal musyawarata tazidu fi safa'il mawaddah. Para ulama telah menyebutkan bahwa sungguhnya dalam bermusyawarah, musyawarat lah istilah kita, akan menambah kebeningan dan kebersihan cinta antara para sahabat. Ya kan, maknanya kalau kita mengajak sahabat kita musyawarat sini orang panggilan, maknanya kita percayalah kepada dia kan, kita letak dia sebagai orang yang cukup bermakna, cukup berarti dalam kehidupan kita. Wa fil hadis, dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, man arada amran fashawara fihi imra'an musliman waffaqahu Allahu li arsyadi umurihi. Siapa orang yang menginginkan sesuatu, ingin melakukan sesuatu, lalu kemudian dia bermusyawarah kepada seorang muslim, diajak seorang muslim untuk bermusyawarah, mesti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan taufik kepada dia untuk mengambil keputusan yang terbaik dalam perkara itu. Ya, ajak kawan kita bermusyawarah. Ya, dalam perkara apapun. Di situ ada keberkatan. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan jaminan akan memberikan keputusan yang terbaik. Allahu Akbar. Itulah pentingnya perlunya kita ada sahabat yang rapat. Sahabat yang mempunyai visi dan misi yang sama dengan kita. Bersahabat karena Allah, bersahabat karena cinta kepada baginda, demikian juga atas dasar takwa dan lain sebagainya. Tapi kalau setakat bersahabat sebab bisnis tuh semua perhitungan bisnis lah. Ya kan? Jumpa dia akan mulai berhitung, berkira. Jumpa nanti siapa yang belanja, saya kena pikiran manusia macam itu. Tapi kalau kita bersahabat karena cinta kepada Allah sebagai bukti yang kita ini cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan rela untuk berkorban demi sahabat kita. Wa kana sayyidi Ali al-Khawas radhiyallahu taala an yaqul alaikum bi musyawarati ikhwanikum fi kulli amrin muhim. Fa inna fil hadits ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara. Sayyidi Ali al-Khawas radhiyallahu taala an yang merupakan guru kepada Al-Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an telah berkata, hendaklah kalian bermusyawarah dengan sahabat-sahabat kalian dalam setiap perkara yang penting. Sebab sesungguhnya dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, man khaba man istakhar, tidaklah kecewa orang yang beristikharah, nak ambil suatu keputusan istikharah dulu. Ya kan? Wa ma nadima man istashar. Demikian juga siapa orang yang bermusyawarah tidak akan pernah menyesal. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah bagi jaminan bahwa keputusan daripada musyawarah yang dilakukan oleh seorang muslim dengan muslim yang lain akan Allah berikan solusi atau jalan penyelesaian yang terbaik. Maknanya tidak akan menimbulkan suatu penyesalan. Kalau sekiranya pun keputusan yang kita ambil itu bukanlah yang terbaik, misal katalah setelah kita musyawarah, menurut akal kita dalam perhitungan akal kita bukanlah keputusan yang terbaik, tapi kita tidak akan pernah menyesal. Sebab apa? Kita telah mengambil keputusan itu melalui musyawarah. Dan di dalam musyawarah itu ada keberkatan. Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengecewakan hati kita. Itulah satu di antara keberkatan kita bermusyawarah. Wa ansyadu, dan para ulama bersyair, syawir akhaka fil khawfiyul muskil. Bermusyawarahlah kamu dengan sahabatmu hatta dalam perkara-perkara yang remeh-temeh tetapi bermasalah, maknanya remeh-temeh tapi yang penting macam itu. Remeh-temeh, perkara kecil tetapi penting bagi diri kita macam itu. Perkara yang kecil tapi penting. Wa aqbil nasihata fadilin mutafaddalin.
Dan terimalah nasihat daripada seorang yang mulia, seorang yang baik, yang lebih mempunyai kelebihan dibandingkan diri kita. Kita kena dengar nasihat. Tapi terkadang ada orang yang datang minta nasihat, sudahlah sahabat dia bagi nasihat, tapi dia pula macam tak puas hati, seolah-olah pendapat dia yang lebih betul macam itu. Dia cakap tapi, kita datang minta nasihat itu dengar. Bukan ada tapi. Kalau ada tapi, maknanya kita bukan sedang datang minta nasihat, tetapi kita sedang datang nak beradu hujah macam itu kan atas suatu perkara. Minta nasihat itu kita dengar, diam, dengar dan terima. Tapi kalau kita banyak alasan, banyak i'tirad maknanya tak puas hatilah. Cakap tapi, maknanya itu bukan minta nasihat lah, tapi nak datang berdebat lah. Ya, ramai orang yang macam tu. Datang jumpa dengan Syekh minta nasihat Syekh. Okey, Syekh bagi nasihat. Dia pula membela diri. Tapi terkadang-kadang Syekh marah lah. Kamu ini datang minta nasihat tetapi banyak tapi-tapinya macam tu kan. Tak puas hatilah. Ya, terkadang Syekh marah. Sebab adab seorang yang datang meminta nasihat itu diam, ya kan? Diam, ya, terima, dan jangan menyanggah. Menyanggah maknanya jangan menyangkal, jangan membantah lah macam. Wa ansyadu, demikian juga para ulama yang lain bersyair, syawir akhaka idza nabahatka naibatun. Bermusyawarahlah kamu dengan sahabat kamu, saudara kamu bila mana kamu ditimpa suatu musibah. Yauman wa in kunta min ahlil masyurati. Ya, suatu masa walaupun memang kamu ini adalah ahli musyawarat, maknanya walaupun kamu ini mempunyai kedudukan yang tinggi, ya kamu ditimpa suatu musibah atau kesukaran, maka bermusyawarah walaupun kepada orang yang derajat dia lebih rendah dibandingkan kamu. Fal ainu tulqi kifahan ma na'awdana wala tara nafsaha illa bimir'ati. Karena sesungguhnya kata beliau, mata itu tidaklah mencampakkan suatu perselisihan, ya, mana awuddana, selagi masih ada cinta dalam jiwa kami. Maknanya seperti ini. Jadi ketika mana kita datang bermusyawarah dengan kawan kita, itu tanda yang kita ini menyayangi kawan kita, ya. Dan kalau sekiranya kita tidak melakukan musyawarah, tiba-tiba kita mengambil suatu keputusan tanpa sepengetahuan sahabat kita, maka itu akan menimbulkan satu masalah dalam perhubungan sahabat itu. Dia nanti akan syak kepada kita. Dia nampaknya rasa-rasanya macam tak percayalah kepada saya. Dia ambil keputusan seorang-seorang tanpa melibatkan saya, macam itu. Wala tara nafsaha illa bimir'atin, dan dia tidak akan melihat dirinya kecuali dengan cermin. Maknanya kalau sekiranya sahabat kita mengambil suatu keputusan seorang-seorang tanpa melibatkan kita sebagai seorang sahabat, nanti pun kita akan buat macam itu. Ya, nanti kita akan buat macam itu. Dan bila mana kita buat juga macam itu, dia pula tergores hati kan, maka berlakulah ya tanafur. Tanafur maknanya hubungan yang renggang. Dan boleh jadi akan menyebabkan persahabatan itu akan terputus. Ya, sampai di situ. Oleh sebab itu bersahabat ini seperti mana yang saya sampaikan adalah suatu ibadah yang mulia. Kita kena jaga adab, kita kena letak tujuan dan niat yang betul. Kita jaga adab, ya, sehinggalah persahabatan kita ini sepanjang masa kita bersahabat itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat kepada sahabat dia, ayyatafaqqada 'iyalahu wa auladahu idza ghaba anhu. Mencari tahu tentang hal keadaan anak dan keluarga-keluarga sahabat itu bila mana dia sedang tidak bersama keluarganya. Maknanya bila mana dia sedang keluar, misal pergi musafir, nah kita natafaqqad maknanya cari tahu tentang kabar anak dan keluarga dia. Ya, sebab ayah dia pergi musafir, tahu macam mana berkenaan dengan makanan dia, minuman dia, keamanan dia, dan lain sebagainya. Ini satu di antara kewajiban seorang sahabat.
Wa min kalamihim, dan di antara ucapan para aulia, para ulama, man lam yatafaqqad 'iyala akhihi fi ghaibati faqad khana as-suhbata. Siapa orang yang tidak mencari tahu tentang kehidupan dan keadaan, ya, keluarga, anak istri dan keluarga sahabat dia ketika mana sahabat dia sedang bermusafir atau tidak ada di tempat, faqad khana as-suhbah, maka bermakna dia telah mengkhianati persahabatan. Ini cukup penting kita fahami dengan baik. Ya. Kalau kita misal nak jumpa dengan keluarga, sanak family daripada sahabat kita mungkin jauh, sekurang-kurangnya ya tanya kabar lah melalui phone, melalui ya WhatsApp misalkan. Kita tanya macam mana makanan, minuman, bekalan dan semuanya, lepas itu kita ya bantu sesuai dengan kemampuan kita. Bila mana kita tak buat macam itu, seolah-olahnya kita telah mengkhianati persahabatan kita dengan kawan kita. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, ayyusyaritahu fi malihi wa ghairihi. Ya, berbagi harta dan lain sebagainya. Berbagi harta. Ya kan? Misal sahabat dia ini kaya. Sahabat dia ini yang seorang pula ya tak seberapa kaya lah kan. Ya. Daripada dia bagi atau dia berinfak kepada orang lain, maka akan lebih baik dia berinfak kepada sahabat dia. Sebab bila mana dia berinfak kepada sahabat dia akan memperoleh kebaikan yang berlipat ganda. Pertama, kebaikan berinfak atau pahala lah, ya. Atau kebaikan, saya ya tak biasa guna istilah pahala, tapi kebaikan ya berinfak. Yang kedua, kebaikan yang ditimbulkan daripada infak itu. Apa dia? Ya, mawaddah, kasih sayang dan cinta dengan sahabat ini akan semakin bersemai, semakin tumbuh. Ya kan? Sebab menggembirakan hati sahabat kita. Ya, macam itu. Dan juga akan menambah keberkatan harta benda kita. Walaupun memang kalau kita nak bagi hadiah, bagi infak kepada orang lain pun boleh juga, tapi kepada para sahabat ini lebih aula lah. Sebab memang kita terikat oleh haqqus suhbah, istilah dia. Ya, hak dalam persahabatan, ya kan? Di antaranya adalah ayyusyaritahu fi mali, ya, berbagi harta lah macam itu. Malah kalau zaman dahulu, di zaman para sahabat, kaum Ansor, ketika mana kaum Muhajirin datang berhijrah daripada Mekah ke Madinah, para sahabat bukan setakat berbagi harta aja, tetapi berbagi istri juga ada. Berbagi istri, ada yang berlaku. Jadi ada seorang sahabat, contoh misal Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sampai ke Madinah, ada seorang sahabat, tak ingat pula siapa nama sahabat itu. Beliau cakap, saya banyak harta, ya kan? Saya nak bagi hadiah kepada tuan, ya. Boleh terima tak? Kata Sayyidina Abdurrahman bin Auf, saya tak nak. Ya, saya nak berdikari lah. Ya, cukup satu je. Bagi tahu saya letak pasar kat mana. Letak pasar, nak beli apa ini, tak ada uang kan? Ya, terpaksa juga kawan dia cakap, oh di sana. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ini sebab dia bisnismen, dia datang ke pasar, beliau tengok peluang bisnis ini besar nih, tengok kan? Ya, sebab beliau tak ada modal, tak ada duit kan? Tapi beliau cerdik, ya. Otak bisnis beliau memang ya cair lah macam itu. Beliau tengok, oke, saya akan menawarkan jasa. Jasa apa dia? Jasa mengangkat barang. Jadi ada orang kafilah yang datang bawa barang, maka beliau datang. Tuan, saya ada tenaga, saya boleh kerja, boleh tak saya kerja kepada tuan? Ya, kerja upah lah macam itu, angkat barang. Mula-mula beliau angkat barang. Ada upah kan? Upah itu separuh untuk beliau, ya, separuh untuk keperluan beliau kan, dan separuh beliau jadikan sebagai modal. Ada juga di antara sahabat, dan kalau tak silap Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu setelah ada modal kan, mula-mula beliau menjual tenaga, ya, mengambil upah daripada tenaga kerja lah, kerja kasar macam itu. Kemudian setelah beliau ada modal, beliau sebagai penghubung, apa orang panggil di sini ya, penghubung, ya, sales lah, ya, macam itu ya. Jadi beliau menyediakan jasa jual beli barang, bukan jual beli barang sebenarnya, menawarkan jasa pencarian barang, ya.
Dan yang beliau jual, yang beliau perkhidmatan yang beliau buka itu adalah jual beli onta. Jual beli onta. Beliau tak ambil pun keuntungan daripada jual beli onta itu tak. Tapi beliau sepakat mengambil keuntungan daripada tali. Tali kan, tali onta itu. Jumpa dengan orang orang ini ada orang yang datang jumpa, saya nak onta. Onta macam mana? Bai'us salam istilah dia kalau dalam fiqh itu. Saya nak onta macam ni, harga dia macam ni. Oke. Sebab yang dia cari onta kan. Lalu kemudian beliau belilah beliau pesan satu onta lengkap dengan tali dia. Lengkap dengan ekol. Ekol itu pengikat lutut onta itu. Jadi bila mana beliau bawa onta itu, beliau ambillah keuntungan daripada ekol itu, setakat tali je. Beliau kumpulkan, lepas itu pula onta itu dia jual kepada orang yang cari tadi. Tiap hari macam tu. Orang yang beli onta ini heran. Tuan Abdurrahman, Tuan nih berniaga, tapi harga sama aja. Tuan beli daripada Tuan itu, dan saya beli daripada Tuan dengan harga yang sama. Keuntungan Tuan daripada mana? Oh, keuntungan saya sebenarnya ada. Penasaran lah orang yang beli barang ini. Daripada apa? Daripada tali. Oh, patutlah kata pembeli ini. Susah saya mencari tali, ternyata keuntungan Tuan ada kat situ. Beliau jual lah tali itu kepada orang yang beli tadi. Oh, keuntungan dia dari situ. Dan lama kelamaan, pada akhirnya beliau di antara sahabat yang jutawan kan, kaya raya. Sebab ada jiwa bisnis lah macam itu. Nah, ada di antara sahabat yang bukan setakat menawarkan kepada para sahabat kaum muhajirin nak bagi harta, nak bagi musyaratah istilah dia, nak bagi separuh harta. Tapi ada juga di antara sahabat yang cakap, Tuan mari sini, saya ada 4 istri. Tuan pilih satu di antara istri saya itu yang Tuan minat, saya akan ceraikan, saya akan talak, lepas itu menikah dengan Tuan. Tapi ini cukup ekstrim lah. Mungkin tak ada orang yang boleh buat. Tapi sahabat Ansor boleh buat. Subhanallah. Kata beliau, pilih salah satu istri saya ini, saya akan ceraikan, lepas itu saya akan nikahkan dengan Tuan. Masya Allah. Itulah persahabatan yang kalau sekarang ini kita tak boleh jumpa ada persahabatan macam itu. Patutlah kaum muhajirin ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Sebab apa? Pemurah, ya kan? Mubasatah maknanya berlapang dada lah macam itu. Suka membantu dan lain sebagainya. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radhiyallahu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Itulah pujian daripada Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang Ansar dan Muhajirin. Allah dah sediakan redha Allah Subhanahu wa taala kepada mereka sebab akhlak mereka. Subhanallah. Luar biasa sifat para sahabat. Qala Syekh Abdul Mawahib Asy-Syadzili radhiyallahu taala an, Syekh Abdul Mawahib Asy-Syadzili berkata, yajibu 'alal faqiri idza akha fillahi ay yusharita akhahu fi mali. Wajib ke atas seorang fakir, maknanya seorang fakir ini adalah seorang yang sedang menempuh perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, sedang mencari Allah, nak mengenal Allah. Bila mana dia bersahabat kerana Allah Subhanahu wa taala, wajib ke atasnya untuk berbagi harta kepada sahabat itu. Berbagi harta. Kama fa'alat al-ansaru ma'al muhajirin, seperti mana kaum Ansar melakukan perkara itu bersama kaum muhajirin hina qadimu alaihimul Madinah, ketika mana kaum al-Ansar kaum muhajirin datang menjumpai mereka di Madinah. Fahum fuqara, pada masa itu kaum muhajirin dalam keadaan fakir. Sebab seluruh harta benda mereka tinggal di Mekah, di kota Mekah. Fakullu man idda'a al-ukhuwata fillah, dan sesiapa orang yang telah mendakwa bersahabat kerana Allah dengan seorang sahabat, famtahinhu bihadhil mizan, maka cabarlah dia dengan mizan ini, maknanya cabarlah dia dengan musyaratah ini, musyaratah istilahnya. Kalau dia mengaku sebagai sahabat kepada kita tapi kedekut misalkan, berkira sangat misal, maknanya
itu tanda yang dia ini bukan sahabat yang sebenarnya. Tapi bila mana dia bagi sesuatu kepada kita tuh macam dia bagi untuk diri dia sendiri, nah, mananya itu sahabat yang benar. Saya ada seorang sahabat daripada Lombok, anak tok guru saya. Sebelum kami berangkat bersama-sama tahun 2004 ke Mesir itu, orang tua beliau, sahabat saya itu, ya, mempersaudarakan, ya, kami bertiga. Ya, kami bertiga. Kata tok guru kami, kalian berdua jangan berpisah. Biar bertiga jangan berpisah. Apapun cabaran, apapun yang berlaku, kena tetap bersama-sama. Kalian saya persaudarakan karena Allah. Ya, kami berangkat ke Mesir. Anak tok guru saya ini, namanya dia ya, Ustadz Dani Hamdani. Sampai sekarang macam diri saya lah, macam bukan macam keluarga, macam diri saya, memang sahabat. Sampai di Mesir, dia letak duit dalam bilik dia itu, macam letak penje, letak ke atas meja. Dia cakap, Sultan, kalau kamu perlu duit, tak payah minta izin kepada saya. Itu duit ke atas meja. Ambil suka-suka hati. Saya pun rasa macam mimpi kan. Mimpi ke saya nih? Ingatkan dia setakat bergurau kan. Ya, ternyata betul. Tak ada rahasia di antara kami. Sampai saat ini persahabatan kami walaupun jauh, dia ada di Lombok, ya, saya di sini. Tapi Masya Allah, Subhanallah, ada masalah-masalah mesti dia cerita kepada saya. Saya pun ada masalah ceritalah kepada dia. Dan kami saling memahami, ya, sebab sama-sama tua ada kan. Sahabat saya macam tuh, dia cakap ini almari saya tak duduk bersamaan pada masa itu sebab saya jauh lah, ada program, mananya saya kena ambil rumah yang jauh kan. Ya, pada masa itu saya duduk di dekat Al-Azhar, dekat kawasan Maqam dan Masjid Sayyidina Al-Husain, keturunan cucu baginda sallallahu alaihi wasallam. Saya sewa rumah, sewa bilik ke atas itu. Dia pula jauh daripada Al-Azhar, ya, dalam 45 menit lah guna bas. Tiap saya datang ke rumah dia cakap, duit ada kat situ, ambil berapapun kamu ambil, berapa yang ada kat situ lah, suka-suka hati ambil. Demikian juga tengok baju, ya, kain perikat misal, ada yang nak guna ambil. Masya Allah, ternyata masih ada lagi sahabat yang macam itu. Ingatkan tak ada dah sahabat saya, subhanallah. Sampai saat ini alhamdulillah persahabatan kami macam, ya, sebab persahabatan lillahi ta'ala kan, tak terputus. Apapun tapi bukan bermakna bersahabat ini tak ada masalah, tetap ada masalah, tapi masalah itu mesti selesai. Dan bila mana selesai masalah itu, hubungan kami itu semakin erat sangat, semakin menyatu lah macam itu. Tak ada rahasia antara saya dengan dia. Subhanallah, sahabat saya, anak tok guru saya. Saya pun tak sangka tok guru saya mengikat kami dalam persahabatan yang luar biasa. Berkat guru, berkat doa guru kan. Subhanallah. Jadi saya ada dua orang sahabat yang macam itu, dan dua-duanya daripada Lombok. Subhanallah. Waqala Sayyidi Abu Madyan At-Tilmisani, dan telah berkata Sayyidi Abu Madyan At-Tilmisani, nafa'anallahu bi, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada kita semua. Man mayyaza baina thiyabihi wa thiyabi akhihi fil milki fama waffa as-suhbata bihaqqin. Sesiapa orang yang masih, ya, membezakan antara baju dia dengan baju sahabat dia dalam kepemilikan, maka itu bermakna bahwa dia belum lagi menunaikan, ya, hak dan kewajiban bersuhbah. Misal dia kata, baju saya ini, ya, awak tak boleh guna baju saya, walaupun awak sahabat saya tak boleh guna. Ya, ini almari saya, almari awak kat situ, ya kan. Ini misal barang-barang saya, barang-barang awak itu mananya bukan sahabat. Kalau dia cakap semua barang yang ada saya miliki adalah barangmu juga, kamu boleh ambil, kamu boleh guna, barulah sahabat. Barulah seseorang itu telah menunaikan, ya, kewajiban suhbah nama dia. Wajibatus suhbah atau hukukus suhbah. Wa qala aidan, beliau juga berkata,
La taktamilu suhbatuka illa binsyirahi sadrika likulli ma akhadhahu akhuka min malik. Tidak akan sempurna persahabatan kamu ya, kecuali bila mana hati kamu menjadi lapang ya, disebabkan oleh apapun yang diambil oleh sahabat kamu daripada harta kamu. Kawan kita nak ambil selipar, hati kita tak merasa tak merasa sesak lah, tak terasa macam tu, tak terasa dirugikan. Nah, maknanya kita ya, bersahabat dengan dia itu kerana Allah. Wa mata wajadta fi qalbika inqibadan min dzalika fa anta munafiqun fi suhbah. Tetapi bila mana dalam hati kamu ada rasa dirugikan atau berpikir ini kenapa pula dia ambil barang saya, kamu tak gembira bila mana sahabat kamu mengambil barang atau apapun yang kamu miliki, itu bermakna kamu munafik dalam persahabatan. Oh ini berat. Barulah kita tahu bahwa persahabatan kerana Allah itu memang luar biasa kan. Terikat oleh adab, terikat oleh hak dan kewajiban. Wa qala ba'dhum, dan separuh para ulama mengatakan, sebagian ulama mengatakan, ma tasihhu suhbatu baina itsnaini hatta yaqula ahaduhuma lil akhar ya ana. Subhanallah. Wa laysa bi akhin may yaqulu ya qas'ati aw thawbi. Tidak sempurna atau tidak sah persahabatan di antara dua orang hamba kecuali bila mana dia telah mampu mengatakan kepada sahabatnya wahai saya. Dia panggil sahabatnya itu wahai saya. Maknanya dia letak diri dia macam sahabat dia macam diri dia. Ya ana, wahai diri saya, macam itu. Dia panggil nama kawan dia itu wahai ana. Ya ana, wahai diri saya. Maknanya dia letak sahabat dia itu macam diri dia pula macam sahabat. Ada tak dalil yang menjelaskan tentang ini? Ada. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak akan sempurna ya, iman salah seorang di antara kalian kecuali bila mana mencintai ya, sahabatnya seperti mana mencintai dirinya sendiri. Itulah kesempurnaan suhbah. Kalau kita masih lagi panggil, apatah lagi membeza-bezakan antara makanan kita dengan makanan sahabat kita, ya kan? Awak nak order apa? Saya nak order tom yum misal. Sahabat dia pula, oh saya tak minat tom yum. Saya nak sebuntut misal. Adanya ikhtilaf, maknanya adanya keinginan masing-masing kan, keinginan masing-masing. Ya. Kalau setakat macam tu je persahabatan, maknanya dia belum lagi meletak diri dia macam sahabat dia pula tak letak diri dia macam sahabat dia. Dan ini memang mencari sahabat sejati itu memang macam mimpi lah. Macam seolah-olah setakat ada dalam cerita dongeng je. Tapi ada sebenarnya. Tapi nak cari itu macam nak mencari jarum di tumpukan jerami padi. Susah nak jumpa. Ya kan? Kecuali kita order makanan menu yang berbeza dan kawan kita, tapi bila mana makanan sudah sampai dah kita letak berdua dan kita makan bersama-sama, itu lah, masih lagi. Tapi kalau kita dah makan asing-asing, lepas tu pula kawan kita nak ambil, nak rasa lah kan, kalau dalam bahasa Indonesia, ingin mencicipi, lalu kita cakap, janganlah, ini makanan saya. Oh, itu bukan sahabat. Itu lebih buruk dibandingkan kawan, lebih buruk dibandingkan orang lain, sebab orang lain pun tak buat macam tu kan. Tapi kalau dia letak makanan dia tu sama, dia pun rasa dia makan daripada mangkok atau pinggan sahabat dia tu macam dia makan daripada pinggan dia. Dia tak merasa jijik minum daripada cawan atau gelas sahabat dia, guna sudu kawan dia, seolah-olahnya sahabat dia itu adalah diri dia. Itulah persahabatan yang betul-betul sempurna. Walaysa bi akhin may yaqulu qas'ati aw thawbi, dan bukanlah seorang sahabat sejati seorang yang mengatakan oh ini mangkok saya, ini baju saya, masih ada kata saya macam itu. Ya kan? Maknanya masih membeza-bezakan lah kepemilikan. Itu bukan sahabat sejati. Dan benda-benda ini memang ya setakat ada dalam ajaran tasawuf ya. Kalau betul-betul kita belajar tasawuf, kita belajar dan faham tentang adab, apatah lagi kita telah mampu mengamalkan
maka ketika mana kita bersahabat itu kita mampu menunaikan hak dan kewajiban as-suhbah dengan benar dan sempurna. Sebab setakat orang-orang pengamal tasawuf dia yang mampu buat macam itu. Di dalam tasawuf lah kita diajarkan untuk membuang sifat ego kan, membuang rasa kepemilikan tunggal, membuang rasa keakuan kita, membuang rasa sifat sombong dan lain sebagainya. Sehingga bila mana hati kita telah pun bersih dan kawan kita juga telah pun bersih setelah ditarbiyah oleh Syekh, maka akan terjalinlah hubungan persahabatan atas dasar asas cinta dan kasih sayang, sehingga kita nampak sahabat kita itu ya, betul-betul macam diri kita, tak ada beza. Itu setakat boleh berlaku dalam dalam madrasah tasawuf saja. Allahu Akbar. Seterusnya kata beliau, wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, alla yatakaddara minhu idza qala lahu ana ughdibuk. Jangan sakit hati bila mana sahabat dia cakap saya marah kepada kamu. Ya, dia cakap macam itu sebenarnya bukan marah kepada kamu, bukan marah kepada sahabat dia, tapi marah kepada diri dia sendiri. Ya kan, seperti mana yang saya sampaikan tadi. Tapi kalau dia masih rasa, kenapa dia marah kepada saya? Apa salah saya? Bertanya pula macam itu. Apatah lagi membela diri. Kenapa awak marah kepada saya? Kamu anggap apa saya ini? Bukan sahabat ya? Oh maknanya, ya dia itu tak ada kejujuran dalam persahabatan. Sebab seorang sahabat yang jujur dalam persahabatan itu, bila mana sahabat dia marah kepada dia, atau dia cakap saya marah kepada kamu, dia tidak akan pernah merasa sakit hati. Ya. Sebab dia yakin bahwa kemarahan sahabat dia itu bukan sebab kemarahan yang disertai dengan kepentingan pribadi, tetapi marah dia itu sebab dia cinta kepada kita. Dia tak nak kita ini melakukan suatu perkara yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka sehingga dia marah kepada kita. Kita nak agar kita berubah. Kita bertaubat kepada Allah. Wa yufattishu ala as-sifati allati abghatahu li ajliha. Ya, dia tak boleh marah, dan lepas itu dia kena buat apa? Dia kena cek diri dia. Sebenar apa yang menyebabkan sahabat saya marah? Mesti ada kesilapan yang saya buat. Dia cari. Dia kena mempersalahkan diri dia. Sebab telah menyebabkan sahabat dia marah, dan kemarahan sahabat dia itu adalah kemarahan yang ya disertai dengan cinta. Fayuziluha, bila mana dia jumpa, yang menyebabkan sahabat saya marah ini sebab saya berdusta kok, sebab saya tipu, atau sebab saya tak bangun sholat tahajud lah, atau sebab saya tak mengamalkan wirid misalkan. Dia buatlah wirid. Fa inzala bugduhu, bila mana kemarahan sahabat dia hilang disebabkan kerana dia telah membuang perkara yang menyebabkan sahabat dia itu marah, maka alhamdulillah. Wa illa karrarat taftisha ya thaniyan wa thalitha. Kalau sekiranya kawan dia belum lagi berhenti marah, maka itu sebagai tanda bahwa perkara atau benda yang menyebabkan sahabat dia marah itu belum terbuang daripada diri dia. Maka dia kena cek balik diri dia. Mesti masih ada baki lagi. Benda atau perkara yang menyebabkan sahabat saya itu masih marah. Cari terus. Jangan pula sahabat kita itu yang kita persalahkan. Walaupun dia yang marah kepada kita, sebab dia takkan marah kecuali demi kemaslahatan kita. Ya kan? Dia tidak akan marah kecuali kemarahan itu karena Allah Subhanahu wa taala. Itu persahabatan yang betul, yang betul-betul telah menyatulah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat yang lain, ayyaktu masirrahu, ya, menyembunyikan rahasia. Ya, setiap manusia ada rahasia kan? Menyembunyikan rahasia dia yang telah diberitahu kepada kita. Kita sembunyikan. Ya, malah kata para ulama, walaupun ada orang yang mengancam kita untuk membongkar rahasia itu dengan ingin membunuh kita kan, tak bagi tahu rahasia kamu, saya bunuh kamu. Kalau sekiranya kita mampu untuk tetap menutup ya, rahasia dan menjaga rahasia itu, dan kita terbunuh, maka kita meninggal dunia dalam keadaan syahid, kata para ulama. Sebab apa? Ya, meninggal dunia dalam memperjuangkan atau menyembunyikan sesuatu yang memang kita kena rahasiakan. Rahasia kawan kita lah kan. Ya, mungkin kawan kita di masa lalu pernah melakukan suatu perkara yang buruk misalkan. Lalu dia telah bertaubat kepada Allah. Sebagai seorang sahabat, dia bagi tahu lah, dulu saya menyesal, sebagai iktibar, agar boleh menjadi iktibar kepada sahabat dulu. Sahabat dia ceritalah,
Dulu saya pernah melakukan benda-benda macam itu. Alhamdulillah Allah bagi hidayah kepada saya. Saya ada bertobat kepada Allah dan Allah Subhanahu wa taala dah terima taubat saya. Itu rahasia kan, sebab masa lalu yang kelam itu rahasia. Nah, bila mana ada seorang sahabat yang cerita macam itu kepada kita, kita wajib menjaga dan menutupi rahasia itu. Ya. Hatta kalau sekiranya pun ada orang yang mengancam kita untuk membunuh kita, ya, dan kita tetap, kalau sekiranya kita tetap menjaga rahasia itu dan kita terbunuh, maka kita mati syahid, kata para ulama. Sebab kita mati dalam keadaan mempertahankan dan ya menjaga hak suhbah, istilah dia, hak persahabatan. Tapi ini sama juga lah, ya, sukar nak jumpa dengan orang macam ini. Ya. Satu dari sejuta orang lah yang ada macam ini. Malah terkadang sahabat nih, nama aja sahabat walaupun sebenarnya bukan sahabat pun. Belum lagi orang bertanya tentang rahasia sahabat kita, kita pula yang terus bagi tahu kepada dia. Oh, itu sesuatu yang buruk. Idzi sirru kal aurat, karena sesungguhnya rahasia itu macam aurat. Macam aurat yang kita kena tutup, kita kena jaga kan. Wa qad hurrima kashfuha, dan telah diharamkan untuk membuka aurat kan, diharamkan. Wan nadharu ilaiha, demikian juga melihat kepada aurat, wat tahaddutsu biha, dan bercerita tentang aurat, demikian juga rahasia. Sebab rahasia itu kedudukan dia macam aurat. Wa fil hadis, dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, man satara aurata akhihi satarallahu auratah. Siapa orang yang menutup aurat atau harga diri, kehormatan seorang sahabat dia, saudaranya, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan menutupi ya, keaiban dia, kekurangan dia. Wa man kasyafa aurata akhihi kasyafallahu auratah. Dan sesiapa orang yang membuka ya, aurat atau kekurangan, keaiban sahabat dia, saudara dia, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan membuka keaibannya. Allah. Wa fi wasiyati Syekh Abil Mawahib Asy-Syadzili, dan di antara wasiat Sayyidi Abil Mawahib Asy-Syadzili radhiyallahu taala an, beliau berkata, ihzar an tubshiya sirra akhika fi ghairihi. Hati-hatilah kamu, jangan sampai engkau membuka rahasia saudara kamu kepada orang lain. Fa inna Allah rubbama maqataka bidzalik, karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memurkaimu disebabkan karena perbuatan itu. Fa khasirta dunya wal akhirah, yang akan menyebabkan kamu merugi, menyesal dunia akhirat. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat kepada sahabat yang lain, alla yusaddiqa man nammalahu fihi, tidak membenarkan seseorang yang mengadu domba ya, antara dia dengan sahabatnya. Ya kan? Jangan benarkan, jangan percayalah kepada orang yang adu domba. Ada orang cakap datang, sahabat kamu itu sebenarnya tipu dia tuh. Sebenarnya dia tak suka pun kepada kamu, dia benci kepada kamu. Jangan kita benarkan. Ya, sebab kita yang lebih tahu kan tentang sahabat kita. Ini pula orang asing datang, orang yang tak ada kena mengena dengan hubungan persahabatan kita, datang pula ya menebarkan atau menyebarkan berita-berita yang mustahil berlaku pada diri sahabat kita. Wa qad dzakara Hujjatul Islam al-Ghazali, Al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam telah menyebutkan dalam kitab Ihya, annahu yajibu ala kulli man humilat ilaihi namimatun sittatu umur. Wajib ke atas seseorang yang diceritakan kepadanya tentang namimah, maknanya dibawa suatu namimah kepada dirinya, ya, wajib ke atasnya 6 perkara. Yang pertama, alla yusaddiqahu ain namam, tidak membenarkan atau tidak mempercayai orang yang mengadu domba itu. Misal ada orang yang cakap buruk terhadap sahabat kita dengan tujuan nak adu domba dengan diri kita, jangan percaya. Kewajiban yang kedua, as-sani ayyanhahu an dzalik, menegahnya, melarangnya untuk melakukan perkara seperti itu. Yang ketiga, ayyubghidahu fillah, dia kena marah kepada orang itu karena Allah. Yang keempat pula, alla yadhunna bil manquli anhu su, jangan berburuk sangka kepada seseorang ya, seseorang yang diceritakan, seseorang yang diadu domba, seseorang yang dijadikan sebagai pihak pertama yang akan diadu dengan diri kita. Boleh paham? Al-manqulu min an itu maknanya si E dan si B. Si C ini adu domba, si E ini adalah al-manqulu anhu, dia ambillah
kata-kata si E ini dan sampaikan kepada si B oleh si C ini dengan tujuan apa? Nah, adu domba. Itu yang dimaksud al-mangkulu anhu. Jangan berburuk sangka kepada pihak B ini, tak boleh berburuk sangka kepada pihak E. Sebab dia menjadi mangsa fitnah kan, adu domba oleh si C macam itu. Ya. Maknanya jangan termakan atau jangan menjadi mangsa kepada lisan adu domba lah. Macam itu. Al-khamis alla yatajassasa ala tahaqquqi dzalik, dan dia tak dibenarkan untuk mencari tahu tentang kebenaran berita itu. Dia tak payah cari tahu lah. Ya, ada orang yang adu domba, tak payah kita mencari kebenaran, tak payah, kita buang aja, kita letak tepi, jangan kita anggap sebagai sesuatu yang perlu kita perhatikan, kita letak tepi aja. Tapi terkadang kita merasa penasaran juga, betul ke apa yang dia cakap? Oh, itu nafsu itu syaitan nak membuat perpecahan antara sahabat dengan sahabatnya. Ya, kita diam aja, kita biar aja. As-sadis, yang keenam kata beliau, alla yahkiya ma namalahu bihi. Apa yang diceritakan oleh orang yang mengadu domba tadi, setelah dia mendengarnya, jangan pula dia ceritakan kepada orang lain. Sebab itu akan semakin memperkeruh suasana, keadaan. Macam kita biar dia buat macam tak tahulah. Wa min kalami Syekh Abil Mawahib Asy-Syadzili, dan di antara nasihat daripada Syekh Abil Mawahib Asy-Syadzili, idza naqala ilaika ahadun kalaman an sahibil lak, bila mana ada salah seorang di antara salah seorang yang menakal atau membawa suatu kalam yang tak betul tentang sahabat kamu, faqul, maka katakanlah hadza, ya hadza, awak, macam itu. Ana min suhbati akhi wa wuddihi ala yakin, saya bersahabat dan mencintai sahabat saya itu dengan penuh keyakinan. Wa min kalamika ala dhann, dan apa yang kamu cakap tadi itu adalah suatu sangkaan, tak ada bukti kan. Wala yutraku yakinun bidhann, maka tidak patut suatu keyakinan itu ditinggalkan, diabaikan disebabkan karena prasangka. Ya, disebabkan karena prasangka. Allah. Wa min kalami Syekh Afdaluddin, dan di antara nasihat daripada Syekh Afdaluddin, Syekh Afdaluddin ini adalah sahabat dekat, sahabat rapat daripada Sidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Idza naqala ilaikum ahadun kalaman fi 'irdikum an ahadin, kalau sekiranya ada salah seorang yang menakal kepadamu tentang suatu perkataan berkenaan dengan harga diri atau kehormatanmu tentang seseorang, fasjuru, maka jauhkanlah dia, maka tolaklah dia. Walau kana min a'azi ikhwanik, walau kana min a'azi ikhwanikum, walaupun orang yang menyampaikan berita yang fitnah itu adalah orang yang paling engkau sahabat yang paling engkau sukai. Jadi kalau sahabat kita menakal suatu kalam tentang harga diri orang lain, tentang rahasia orang lain, kita kena marah kepada sahabat kita. Jangan kita biar, atau kita bagi sokongan, jangan. Kita kena marah lah kepada dia. Ya, bagi nasihat. Wa qulu lahu, dan katakanlah kepadanya, idza kunta ta'taqidu fina hadzal amr. Ya, kalau sekiranya kamu meyakini antara kami tentang perkara ini, fa anta wa man naqalta anhu sawa, maka engkau dengan apa yang kamu nakalkan itu sama, maknanya sama-sama buruk lah. Bal anta aswa'u halan minhu, malah engkau lebih buruk keadaannya dibandingkan seseorang yang engkau nakal tentang perkara yang tak elok itu daripada dirinya. Li'annahu lam yusmi'na dzalika, karena sungguhnya dia tak pernah memperdengarkan berita itu kepada kami. Wa anta asma'tahu lana, kamu pula menceritakannya kepada saya, kepada kami. Wa in kunta ta'taqidu anna hadzal amra batilun fi haqqina, dan kalau sekiranya kamu meyakini bahwa perkara ini adalah perkara yang batil, yang tak betul dalam hak persahabatan kami ini, wa ba'idun minna, dan itu mustahil berlaku pada diri kami, an naqa'a fi mithli hadza, kami terjebak dalam perkara yang tak betul seperti ini, fama faidatu naqlihi lana, maka apa faedah engkau cerita tentang perkara ini kepada kami? Perkara ini tak ada manfaat. Kenapa pula kamu cerita kepada kami? Maknanya di situ ada fitnah yang ingin dikobarkan. Oleh sebab itu kita kena marahlah kepada dia, bagi nasihat agar dia berhenti untuk
menyebarkan fitnah-fitnah macam itu. Dan ini banyak berlaku di kalangan ya, di setiap perkumpulan, perhimpunan mesti ada. Tak kiralah perhimpunan apapun, malah terkadang perhimpunan pengajian pun ada yang macam itu. Saling hasad, saling iri, ya kan? Saling mencari tatabbu al-aurah, macam mencari-cari kekurangan orang lain. Sama aja, lelaki perempuan sama aja. Wa qad dzakarna fi ghairi hadhihi risalah, dan kami telah menyebutkan selain dalam kitab ini, anna man arada ay yaduma lahu wuddu ashabihi falyarudda kalaman namam ya bibadi ar-ra'i. Sesiapa orang yang menginginkan agar hubungan persahabatan dia kekal ya, dalam balutan cinta, dalam balutan kasih sayang, maka hendaklah dia menolak ya, setiap perkataan orang yang mengadu domba serta merta tanpa perlu berpikir. Maknanya dia dengar ada orang yang adu domba, terus kita tolak. Tak perlu kita tanya tentang kebenaran berita itu, terus kita tolak macam itu. Bila mana dia ingin agar persahabatan itu kekal ya, dan penuh dengan kasih sayang dan cinta. Wallahu a'lam bissawab. Untuk perjumpaan petang ini cukup. Insyaallah kita jumpa pagi esok. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.